Langsung katong sambut, Yas Liu Veto. Minta maaf beta gugup karena memang sudah lama tidak stand up. Terakhir kali beta berdiri di panggung ini tadi malam pas gladi. Beta pung nama Yas Liufeto. Buat yang belum tau beta asal dari mana, biar nanti be pu logat yang menjelaskan be dari mana. Ya betul, sa dari Sumba. Manggila, be dari Manggarai. Di flyer show yang beredar itu ada tiga penampil utama e. Resli sebagai pelajar, Ibu Iren pengajar, dan Pepeta pemburu konten, dan juga FDC 25K. Tapi ada yang sempat tawar bilang, "Om Yas, bisa empat 50?" Be bilang, "Kita sportif sa ko?" Itu masih baik. Ada satu bilang, "Om Yas, kita sama-sama orang Soe, ini karmana?" Memang kami tau yang di Hotel Sotis ini yang kerja ada orang Soe. Tapi kami datang untuk pake ini ruangan, kami son kasi tau bilang, "Karmana kaka, ini kami ju Soe." Beta pertama kali bikin konten, teman-teman. Walaupun sering bikin konten, tapi beta malu disebut sebagai konten kreator. Karna beta orangnya itu buat konten sesuai beta punya mood. Kalo beta senang buat, beta buat. Kalo beta tidak senang, beta tetap buat. Jadi kadang 2 sampe 3 minggu baru beta posting satu video. Jadi ada yang tanya bilang, "Om Yas sonde buat konten lai?" Padahal dia komen di video yang baru beta posting. Jang sampe dia pikir yang be posting itu file PDF. Pertama kali beta bikin konten itu saat COVID-19. Ketika COVID-19, beta sudah jarang dapat panggung stand up. Akhirnya beta melampiaskan beta punya materi stand up jadi video. Dan puji Tuhan, saat beta posting pertama kali di TikTok, itu langsung FYP. Kalo sonde salah, itu kapan yang like enam orang ko. Kaka dong ketawa, tapi kalo itu enam tidak like, mungkin beta tidak ada semangat untuk buat konten sampe sekarang. Mungkin beta sudah memilih jalur lain, mungkin baru-baru beta su daftar jadi calon bupati. Kenapa jadi calon bupati? Beta terinspirasi dari beta punya om. Tahun 2013, ketika ada pemilihan kepala desa di kami punya desa, itu yang mendaftar dua calon. Calon nomor 1 itu sangat diunggulkan. Sedangkan beta punya om itu dia adalah tim sukses dari calon nomor 2 yang tidak diunggulkan. Nah, cara bagaimana dong memenangkan ini calon nomor 2? Caranya adalah mereka daftarkan beta pu om jadi calon nomor 3. Iya, dengan tujuan supaya kasi kacau suara. Ternyata beta pu om yang menang. Niat awal mau kasi kaco suara, dong kasi kaco sampe jalannya pemerintahan. Beta yakin Pak Prabowo awal-awal yang mau calonkan diri jadi presiden, baptua kalah terus karena memang baptua niat untuk jadi presiden. Baru-baru menang itu mungkin baptua hanya iko mau kasi kaco suara. Eh, tau-taunya jalannya pemerintahan ju kaco. Beta awal-awal buat video itu, teman-teman, beta pake peralatan seadanya. Bukan awal-awal, sampe sekarang sih. Beta pake peralatan seadanya. Beta pake beta punya HP yang beta pake sehari-hari. Dan hanya itu. Beta pu HP itu Samsung A01. Ada yang pernah pake? Buat yang tidak tahu, itu HP pu performa bukan 11-12, tapi 11 sama dengan J2 Prime. Hanya dia lebih prime sedikit. Itu HP, seandainya beta butuh uang, kemudian beta mo over kasi kaka dong, kaka dong akan memilih menjadi pemain sayap yang susah tembus pertahanan lawan. Kaka dong akan memilih over kembali di beta. Buat yang pernah pake itu HP pasti tahu dia punya performa bagaimana. Tapi yang tidak tahu, beta bisa kasi dia pu gambaran. Yang pertama itu dari dia punya spesifikasi baterai. Dia pu baterai itu 3000 mAh. Pemakaian di atas 2 tahun, kita cas dia tidak mengisi. Dia sedot pulsa listrik. Spesifikasi yang kedua itu dia punya RAM. Dia pu RAM itu 2 gigabyte. Itu kalu pake untuk edit video pendek, balas chat, nonton YouTube, nonton FekTaksi masih aman. Tapi kalu sudah pake untuk edit video di atas 1 menit atau main game, itu HP sangat lambat. Dia pu lambat itu sama ke tronton ekspedisi masuk hutan camplong. Itu kalu pas jam rame lu mo melambung, itu lu hanya bisa melambung lewat atas. Beta pernah pulang Soe, beta baikot dengan tronton ekspedisi tiga biji di hutan camplong. Itu lu mo melambung, lu baru kepala keluar, Sinar Gemilang dari depan. Kepala baru mo keluar lai pickup ayam potong. Kepala keluar, tangan, badan, kaki, motor, kam su di tepi lunak kanan. Beta usaha-usaha sampe dahulu ini tronton paling depan. Pas beta mo lewat tronton paling depan, beta baca ambel sebuah tulisan di ini tronton punya pele lompor. Dia ada tulis bilang, "Sante sa ade." Pas mo lewat supir ada tarek roko baru tangan. Bet lia baptua ini, be bilang, "Ini beta kalu tahan ini oto, be sliding ke patah gigi 2 sampe 6, supaya kita tau yang oto jalan pelan ini karena gigi satu sa." Kita berhenti ini tronton, kita lanjut ke spesifikasi. Spesifikasi yang berikut itu, dia punya memori internal. Dia punya memori internal itu 16 gigabyte. 16 gigabyte. Itu kalu sandingkan dengan HP yang agak kincang, itu orang pikir dia pu RAM. Memori internal 16 gigabyte, sudah pasti tiap hari ada notifikasi kosongkan ruang penyimpanan. Beta pu kerja tiap hari itu hanya bersihkan file sampah, bersihkan file sampah. 2023 kalu beta kas maso dia honor di dinas kebersihan, ini tahun dia lolos P3K. Tapi walaupun beta pu HP performa begitu, beta sonde pernah minder memiliki beta pu HP. Walaupun dia punya RAM 2 dengan dia punya memori internal 16 gigabyte, beta pernah nekat install aplikasi PUBG. Itu sementara bermain, itu di kawan lain pu HP be su mati. Di kawan lain pu HP be su mati, di beta punya sementara bawa pi rumah sakit. Kadang kawan dong su masuk lobi, su naik pesawat, su terjun, beta masih pesan tiket. Nah, bagaimana cara mengatasi memori internal yang kecil ini? Caranya adalah beta install semua aplikasi di beta pu HP itu versi lite, supaya ukuran kecil. Mulai dari Facebook, Instagram, TikTok, sampe Brimob juga live. Dia punya fitur ini hampir sama, mungkin ada perbedaan di beberapa. Yang paling beda itu Brimob. Karena kita harus connect dengan WA. Kalo mo tarik uang baru WA kawan, ada 100 na pinjam. Spesifikasi yang berikut. Dia punya kamera depan 5 megapiksel. Tahun kedua pemakaian, dia pu kamera su bakabur. Itu lu mau rekam video di Surabaya, tetap dia punya suasana soe ada bakabur. Buat yang pernah nonton beta live TikTok, pasti tau beta punya kamera dia punya kabur karmana. Itu sampe pernah dapat peringatan dari TikTok. Pikir be ada merokok. Sonde jarang juga beta sementara live TikTok ada yang komen, "Om Yas live dari Fatumnasi ko? Om Yas su di surga ko?" Sonde, beta live dari dalam tepung. Dengan beberapa spesifik. Dengan beberapa spesifikasi tadi, su pasti dalam buat konten itu kesulitan, teman-teman. Ini nyata. Beta kalo mo edit video, apalagi video di atas 1 menit, beta harus hapus semua aplikasi, kemudian kasi tinggal aplikasi edit saja. Nanti sudah edit habis, baru install kembali aplikasi lain. Betul, supaya hemat memori. Jadi ke ada yang tanya bilang, "Om Yas sonde buat konten lai?" Bukan lai. Sempat ulang install TikTok. Walaupun beta punya HP spesifikasi begitu, beta tetap bangga memiliki dia. Karena dia saja yang buat beta sampe banyak orang kenal beta. Mungkin tidak banyak, tapi sedikit yang kenal beta. Beta tetap bangga memiliki beta pu HP, beta tetap sayang dia, beta tetap cinta dia, dia yang buat beta sampe orang kenal beta. Dia juga yang buat beta maki-maki tenga malam karna sementara nonton bola dia mati kaget. Walaupun dia sering not responding, beta selalu sayang dia. Karna apa? Karna sejauh ini dia sudah menghasilkan banyak untuk beta. Beta lima kali ganti LCD. Empat kali ganti tombol volume. Enam kali ganti alat cas. Tapi dia menghasilkan banyak untuk beta, bahkan beta sampe bisa beli yang baru. Bisa beli LCD kelima yang baru. Walaupun beta pu HP spek kentang begitu, beta bangga karna apa? Karna kalo beta tidak pake itu HP untuk buat konten, beta tidak bisa masuk di tempat mewah di Kupang. Kalo masuk di situ pun itu karna memang beta masuk untuk berteduh karna hujan. Iya, karna itu HP, beta bisa masuk di tempat-tempat mewah. Salah satunya adalah beta pernah dapat endorse dari salah satu klinik kecantikan di Kota Kupang. Dari dia pu nama sa sonde sejalan deng be pu muka. Beta pertama kali pi di itu tempat, beta sampe depan, security tanya, "Kaka datang mo jemput sapa?" Tapi setelah beta masuk treatment di itu tempat, kemudian beta keluar, beta edit itu video, beta posting, banyak yang puji beta. "Weh, Om Yas tambah glowing o." Tapi beta tidak terlalu senang, beta biasa-biasa sa. Karna setelah pulang ke Soe langsung kembali ke pengaturan awal. Ya, karna sampe kembali di Soe, itu kami pu tetangga ada tiga orang meninggal dalam 1 bulan, berturut-turut tiga orang. Itu jangankan beta, Lee Min Ho perawatan di situ, kalo dia mete kopi, roko, sopi, kopi, roko, sopi. Botong son bisa bedakan dia dengan Om Saka Lelogama. Lee Min Ho pulang berkaca, apaan? Berkat beta punya HP itu juga, beta bisa masuk di salah satu tempat makan di Kota Kupang yang beta mo bilang itu lumayan mewah. Dari mana mewahnya? Kita masuk, kita makan di situ, kita makan diiringi dengan musik klasik. Nah, beta pertama kali masuk situ beta bingung dan beta rasa ke sonde cocok. Ya, karena selama ini kami makan kan diiringi lagu Aperta. Ya, itu juga karena makan di tempat pesta. Waktu beta pi, itu kalu ke teman-teman pi di situ, itu akan sangat romantis kalu teman-teman bawa pasangan. Nah, waktu itu beta pi deng kawan laki-laki, jadi botong makan serasa Romeo dan Julius. Selain mewah, itu tempat dia pu harga juga lumayan mahal. Dari mana mahalnya? Kalu lu mahasiswa, lu yang makan di situ, lu pulang, lu ambel dia pu bukti, lu kas tunjuk lu pu orang tua, lu pu orang tua pikir lu baru habis regis. Puji Tuhan, semenjak rajin bikin konten banyak yang kenal. Tapi ada satu dua orang aneh. Pasti ada satu atau dua orang yang aneh. Salah satunya beta pernah bikin konten A Day in My Life Pasiar Bemo di Soe. Ada satu orang maso komen, "Om Yas, sesekali datang Pasiar Bemo di Kefa ko?" Tujuan beta bikin konten kan supaya ke dapat kerja sama dari brand-brand besar, bukan anak pasiar to. Kalu mo pasiar sa kan beta berdiri depan rumah, kawan lewat beli Masako deng motor ju, itu ju pasiar kalu beta ikut. Ada satu lagi yang masuk komen. Ini dia ikut sampe DM. "Om Yas, sesekali kalu datang Kupang, kas tau ko kita pasiar deng tronton." Ini kalu beta ikut bisa jadi konten yang menarik. Tapi tidak mungkin beta ikut sa. Sampe tempat tujuan, son mungkin be hanya lia dong untuk kas turun samen. Pasti ayun satu dua sak. Beta yakin ajakan untuk bikin konten itu pengalihan. Sebenarnya dong cari anak kerja. Beta Yas, selamat malam. Thank you, thank you, thank you. Oke.